Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen i tikkelt nniḍen, ass-akini n wass n lexmis, 29 sutamber 2022, s yiwet tḥawact ara wen-id-qeddmeɣ s lferḥ d ameqqran i d-ḥawceɣ, i d-wwiɣ sya u sya ɣef wayen yeɛnan, i ɣ-id-ittawin ladɣa ddabex uḍar, tarbaɛt n la JSK, akk diɣenni ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer, kul ma yella-d kra d ajdid sɣur la Ligue de Football Professionnel. D acu i f ara d-nawi ass-akini? Ad d-nawi ɣef tirza i d-yexdem weɣlif n tmezduɣin, akk diɣenni l'urbanisme et la ville, Muḥemmed Ṭareq Belɛaribi, i tikkelt nniḍen i d-yerza ɣer dakini, ɣer wennar n Buxalfa, i mazal ur ifuk ara, meɛna qrib ad ifak. Ad nwali umbeɛd d acu i d-yenna weɣlif akini n lebni neɣ tmezduɣin. Ad d-nawi diɣenni ɣef uheggi n terbaɛt n la JSK i temlilit ara turar di Celɣum Lɛid. Ad d-nawi akk ttfaṣil ayen yeɛnan, kra isallen yeɛnan ayakini. Umbeɛd tetteddu-d diɣenni temlilit n ASCO de Kara di le Togo, anda ara terzu terbaɛt n la JSK bac ad turar timlilit-ines nettat akked, ad tili la JSK ad turar timlilit-ines akked ASCO de Kara n tmurt n Togo, ilmend n weḥric wis sin neɣ le deuxième tour n la Ligue des Champions Africains. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-twalim akkit isallen akini, ad d-nawi diɣenni kra isallen i f-id-newwi iḍelli, mazal ad nuɣal fell-asen akka, xas ur nettɛeṭṭil ara, meɛna ad d-nawi fell-asen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem akkit ayakini. Akka yerza-d ass-akini weɣlif n lebni ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu, Mass Muḥemmed Ṭareq Belɛaribi, yerza-d spécialement ɣef annar neɣ le stade n Buxalfa, akken teẓram niqal hedren lxedma-ines, lebni-ines, sin iseggasen, azal n sin iseggasen neɣ yeḥbes, bla ma nebder-d diɣenni acḥal iɛeṭṭel uqbel. Taggara, tineggura-yakini, yelḥa usenfar-akini, yebda ileḥḥu xir n zik. Donc, yerza-d ass-akini, nniɣ-as kan tamezwarut, ad nesɛeddi ttṣawer tirza-yakini, akka tt-id-tettwalim dakini, Mass Muḥemmed Ṭareq Leɛbidi, i d-yerzan ɣer wennar n Buxalfa, akken ad iwali ar wanda ssawḍen leqdic, lxedma-ines. Tettwalim dakini d imḍebbren, gar-asen lwali n Tizi Wezzu, Mass Ǧilali Dumi. Donc, yerza-d ar dakini bac ad iwali, u ɛla ḥsab ayen i d-yenna zdat n tɣamsa, d ayen i s-iɛeǧben, yenna-d, aṭas n wawal i d-yewwi, ifi yenna-d yetteddu imahat ad ifak sya ar taggara useggas akini, ma yebɣa Rebbi. Donc, yenna-d, ruḥeɣ-d bac ad évaluiɣ les travaux. Sɛiɣ cwiya n weɣbel bac ad awen-id-ssaliɣ ṣṣut n wayen i d-yenna, ṣebret-iyi dqiqa, ad s-id-nsel. d acu i d-yenna, ixdem-d une vidéo di, amek i s-qqaren, di la page Facebook n ministère s yiman-is, anda i d-yewwi awal. Ad s-id-nsel i Mass Muḥemmed Ṭareq Leɛbaydi, win i d-yenna kan grosso modo akka s teqbaylit, yenna-d normalement ulac akk aɣbel ara iɛeḍlen akemmel lebni n usenfar akini, yenna-d bac ad ifak dans les délais. Yenna-d ass-akini zerɛen nneqla neɣ amek ara s-nsemmi, n le gazon ara d-yalin, yenna-d normalement ad d-yali sya ar umenzu n novembre, ma yebɣa Rebbi. Voilà, u diɣenni yenna-d normalement ad ifak, xaṭer wiyaḍ, les sièges, atan ad srusuyen-ten di les tribunes akkit, yenna-d normalement ad faken sya ar taggara useggas akini neɣ imi ara yebdu useggas i d-iteddun. Yenna-d berra, berra winnat, berra akkit leqdicat akkit berra n unnar, yenna-d winna normalement fin octobre akini kullec ad ifak. Ɛla ḥsab akken i t-id-yenna, yenna-d d aselway n tegduda i iweṣṣan bac inurar akk isenfaren akk inurar n tmurt ilaq ad faken s lɛejlan. Akka, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Leɛbidi di zdat n tɣamsa i d-yerzan, u yerzan diɣen i dihna akken ad walin ɣer wanda yessaweḍ. Ad s-id-nsel. احنا متواجدين في الملعب، وهذا يعني كان طلب الأسرة الإعلامية. الآن فتحنا الأبواب للأسرة الإعلامية أنها تتواجد في الملعب. نشوف تقدم الإنجاز تاع الملعب تاع تيزي وزو بعد ما كان يعني متوقف لمدة سنتين. الحرص الشخصي للسيد رئيس الجمهورية على أنه نمشي في الملاعب وننتهي منهم يعني في أقرب وقت. عدة زيارات ميدانية تم يعني mettre à jour كل الإشكاليات اللي كانت إما إشكاليات تعاقدية ولا إشكاليات تقنية. تم بهذه السرعة. من الصعب جدا أنه نأخذ مشروع يعني كان متوقف ويعني ونعاودوا ريلونسيوه ونعاود يمشي بهذه السرعة. الحمد لله الآن نشوف أنه مشينا في إنجاز الملعب، وإن شاء الله راح يكون الانتهاء منه في الآجال المحددة. الوضع الكراسي احنا ماشيين فيهم. اليوم قمنا بعملية زرع العشب الطبيعي. يعني إن شاء الله من أول نوفمبر راح نكون عند الموعد، ويكون العشب الطبيعي يكون يعني il a pris forme. ننتهي من وضع الكراسي. تقريبا من نهاية السنة أو بداية السنة إن شاء الله نقوم بتسليم المشروع للمواطنين ومواطنات ولاية تيزي وزو. تقريبا نسبة الأشغال احنا رانا في تقريبا 40 أو 45%. يعني شيء ما ننساش أنه بدينا العمل في بداية أوت. فيما يخص التهيئة الخارجية، نهاية أكتوبر إن شاء الله ننتهي نهائيا من التهيئة الخارجية، وبهذا الشيء نكون إن شاء الله نوجدوا أنفسنا أنه ننتهي من إنجاز المشروع. وشكرا وبارك الله فيكم. Voilà, teslam-as-id d acu i d-yenna Mass Leɛbidi, donc, ma yebɣa Rebbi, sir taggara useggas akini, ad ifak usenfar akini, ifi qwa lhedra fell-as, tamezwarut ɣef lebni-ines, tis snat lweqt ara ifak, umbeɛd diɣenni wara t-yawin, wara amek ara yelḥu, les locaux, d wayen nniḍen, plus diɣen isem-is, win ara fken isem n unnar akini, yeqwa lhedra fell-as diɣenni, aṭas n yismawen i d-yeffɣen, mačči yiwen kan, mačči yiwen, mačči sin. Donc, tinna diɣenni, ad d-yaweḍ wass-is, amek ara s-semmin, ad yeḍru fell-as diɣenni amjadal, neḍmeɛ kan kullec ad iɛeddi akken iwata. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt n unnar-akini. Donc, i d-iẓur ass-agi tikkelt nniḍen, ama acḥal ayakini yettruḥu-d, iruḥ-d ula deg yiḍ. Iruḥ-d ula deg yiḍ, mačči ḥaca ar dakini, yettdiplasi le ministre de l'Habitat, yeddiplasi aṭas imekwan, anda, même deg yiḍ, axaṭer llan wanda xeddmen par équipe de trois fois, neɣ trois fois, neɣ quatre fois, quatre équipes ttemjadalent 6 swayeɛ neɣ 8 swayeɛ, kul yiwet ad texdem lḥeqq-is. Voilà, donc, d acu ara d-nini, ihi, akka, iban akkenni belli yetteddu ad ifak unnar akkenni, ncallah, umbeɛd ad turar, ncallah, la JSK deg-s, d acu kan, aṭas n wid i yeqqaren nwan ad tawi la JSK, la SSPA, la JSK, ilaq i tura ad teẓrem belli asenfar-agi d ddewlit yebnan, mačči d la société n la JSK. La société n la JSK, déjà deg unnar umenzu n novembre, d tukerru i tkerru lweqt ideg i tetturar deg-s, diɣenni i tettunṭrini. D lekra, c'est une société privée, de droit privé, bac ad tesɛu le stade-ina, tezmer, bien sûr, elle est privilégiée bac ad tɛeddi d tamezwarut, meɛna bac ad yuɣal yines akk-ya, takini mačči d ayen izemren ad d-yeḍrun, axaṭer d ddewla i t-yebnan, mačči d la société n la JSK, la SSPA, la JSK, i yebnan asenfar-akini. D acu, tesɛa la priorité, u diɣenni ad rentabiliser unnar-akini s yimferǧen ara d-irezzun ar dihina. U diɣenni annar-akini tezmer même tarbaɛt taɣelnawt ad truḥ, ya ad txeddem les entraînements, ya ad turar les matchs-ines, akka tettruḥ turar deg unnar n Wehran, yettwabnan melmi, atan diɣen ad bnun yiwen unnar di Berraxi, ula di Lezzayer tamaneɣt, nwan tarbaɛt tezmer ad tekseb annar, aṭas n wid yeqqaren l'USMA teṭleb bac ad as-fken stade n Berraxi, netta ur tezmir ara ad tawi, mačči ines, d ddewla, u ad d-inna d ddewla i ixeṣren idrimen, i yefkan idrimen deg-s, donc, plus ou moins, ad tesɛu un privilège par rapport ar trebbuyaɛ nniḍen bac ad tetturar deg-s, mais bac ad yuɣal ines, mačči d ayla-s. Kif kif akk tirebbuyaɛ, mačči ḥaca la JSK, ilaq kan ad nemsefham, ad t-id-nini akkagi. Voilà, tura ad nɛeddi ɣer leqdicat ar wanda tteddun, akken teẓram, la JSK ad turar timlilit-ines akked Ccelɣum Lɛid, ass n 2 Tubeṛ akini, donc ass lḥedd. Nniqal ass amenzu n Tubeṛ, taggara wexxren timlilit akini, ama d le 2 octobre. D acu kan, ass n lǧemɛa akini, azekka, l'équipe la réserve ad turar, nettat ad turar dihina zdat n Ccelɣum Lɛid, dima ɣef 4 n tmeddit. D acu ara d-nini ɣef temlilit-agi i d-itteddun, d-nesmekti, neɣ diɣenni ad d-nini belli tamezwarut, tarbaɛt n la JSK ad terzu ar Ccelɣum Lɛid, anda ad d-tili temlilit akini seddaw leɛnaya n les arbitres imfaragen, donc Ben Yeḥya Ḥusam, Ḥamaydi Muḥemmed, Ǧama Faysal akked Zwawi Bubker. Wigi d les arbitres i d-txeyyer la commission spécialisée n la FAF. Ad smektiɣ kan, tarbaɛt n la JSK terbeḥ-d 3 yiswiyen ɣer 1 deg uḥric umenzu ilindi, i turar dihina di Celɣum Lɛid. Terbeḥ-d 3 yiswiyen ɣer 1, uraren ass n 13 yebrir, la 25e journée, tagi Aḥric wis sin, aḥric amenzu, terbeḥ dakini la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac, d ass wis 8 n tilɣuɣa, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac dakini. Donc, la JSK ilindi terbeḥ Celɣum Lɛid daki akked dihina ɣur-s. Voilà. Donc, d acu ara d-nini nniḍen, balak awen-id-sɛeddiɣ kan ayen yeɛnan les matchs n trebbuyaɛ akini, akka am la JSK akked Celɣum Lɛid, tettwalim-d dakini, deg mi tebda tilɣuɣa, Celɣum Lɛid, twalam, texṣer zdat n CRB, 4 yiswiyen ar 1, texdem match nul zdat n Cclef, 0 ar 0, texṣer zdat n CSC, deg unnar n CSC, 2 yiswiyen ar 0, texṣer zdat n l'USMA, 3 yiswiyen ɣer 1 deg unnar-is, deg unnar Celɣum Lɛid, akken texṣer diɣen deg unnar n Lxencla, 2 yiswiyen ɣer 0. Ma d la JSK, akken teẓram, texṣer zdat n Cclef di Relizane, 1 yiswi ɣer 0. Texṣer zdat n CSC daki deg unnar umenzu n nuvember, 1 yiswi ɣer 0. Texṣer zdat l'USMA, 1 yiswi ɣer 0 di Ddar Lbiḍa. Tesɛa match retard d Xencla, u texdem match nul nettat d Lbeyyeḍ, 0 ar 0. Balak c'est l'occasion anda la JSK imahat ad terbeḥ, u ad d-tawi, amek i s-qqaren, iswi amezwaru useggas akini, axaṭer ar tura ulac aucun but. Iḍelli, ɛla kulli ḥal, yewwi-d Mwaki di dqiqa tis 71 i temlilit amicale akked Lmuludya n Bwira yetturaren i l'interrégion, yewwi-d yiwen yiswi, Mwaki, mais c'est un match amical. Voilà. Ad wen-id-sɛeddiɣ kan akka, ma tebɣam ad d-twalim d acu d les matchs n la sixième journée. Ass n lǧemɛa, l'USB akked NC Magra, Larebɛa akked Lbeyyeḍ. Ass n lḥedd, 2 tuber, Sṭif akked CSC, le PAC akked l'USM Xencla, Lmuludya n Wehran akked l'USMA, Lmuludya n Lezzayer akked Cclef, la JS Saoura akked CRB, Celɣum Lɛid akked la JSK. Voilà, donc, le programme, ttheggin, ɛla kulli ḥal, neẓra kan belli la JSK, llan kra imyuraren, llan wid yeblisin, akka am Ben Yusef, mazal-it yeblisi. Niqal aṭas n wid yeqqaren ad d-iruḥ Ben Yusef ad ixdem. Taggara yewweḍ-d yeblisi. Naṣri diɣenni, la même chose, une nouvelle recrue teblisi. Zerdoum atan ceyyɛen-t ar la réserve, ad d-yekki d la réserve, axaṭer yesɛa un retard, ɛla ḥsab, imi t-ceyyɛen ar la réserve, c'est qu'il yesɛa un retard par rapport à l'équipe senior. Wikini i tlata yid-sen, recrutin-ten-id deg unebdu-yakini, ur d-fkan ara un bon résultat pour le moment. Donc, voilà, ncallah ar zdat ad d-fken un peu plus ɣef wayakini. Ad d-fken un peu plus pour la JSK, bien sûr. Voilà, nettkemmil, qqimet-d yid-i ad d-qeɛdeɣ akked tiwerqin-inu, ad d-uɣaleɣ. Ad uɣal kan terbaɛt n la JSK di Celɣum Lɛid ad theggi, ilaq ad tebdu diɣen ad theggi i temlilit n lerwaḥ neɣ l'aller, nettat akked l'ASCO de Kara, tmurt n le Togo, d yiwet n temlilit ara d-yilin ass n ssebt 8 tuber ɣef 4 tmeddit deg unnar n Kégué de Lomé. Donc ad terzu ar dinna bac ad turar d terbaɛt akini n Lasco de Kara n Togo. Ad d-nini kan dima dinna di Togo, ula d l'USMA ad turar d terbaɛt iwumi qqaren Kara, tinna l'Association Sportive de Kara, ad turar yid-s, d acu, la Coupe de la CAF, ad turar yid-s ass n 9 Tubeṛ. Yeffeɣ-d lexbar, walaɣ-t di Compétition, yenna-d belli yezmer lḥal ad rzun un vol spécial la JSK akked l'USMA, ad bḍunt timesrifegt, u ad rzunt ɣer dihina, ɣer le même pays, la même capitale, ɣer Lomé, anda ad urarent yiwet contre Lasco de Kara, tayeḍ contre l'Association Sportive de Kara, weḥd-s, dima n wemkan-agi, c'est des concurrents. Voilà. Yezmer lḥal ad d-akken akkenni d acu la JSK ad turar le 8, lweqt ideg tarbaɛt n l'USMA ad turar le 9. Donc, mbeɛd la JSK ad tesɛu aɣbel tuɣalin, amek ara d-uɣalent, ma dduklent, ad tesɛu un retard, axaṭer le retour ad d-yili imahat ass n 14 Tubeṛ akini, le match retour. Donc, est-ce que tesɛu lweqt la JSK bac ad theggi iman-is? Yezmer lḥal ad tt-id-tezwir Lasco de Kara i tuɣalin ɣer dakini. Ad wen-id-awiɣ kan awal, xas akka s lemɣawla, ɣef tmurt n le Togo, tamezwarut ɣef terbaɛt akini, Lasco de Kara, hedreɣ-awen-id déjà fell-as. Ad rnuɣ kan petit kra n wawalen ɣef tmurt n Togo, anda sɛan azal n 40 tutliwin, 40 langues. D acu, llant snat sɛant un caractère national, yiwet qqaren-as l'éwé, l'éwé, tayeḍ kabyé, kabyé, akka am kabyle, kabyé. Tikini, elles sont protégées, ɛla ḥsab akken t-id-ufiɣ di la recherche i xedmeɣ. Donc, la langue officielle n tmurt akini, bien sûr, c'est le français. Ad wen-d-sekneɣ kan la photo n Lasco de Kara, d takini i yeliminin tarbaɛt n Nouadhibou n tmurt n la Mauritanie. Walaɣ un article xedmen-t-id di le site officiel n Lasco de Kara, nnan-d belli ad taɛer temlilit akini, ẓran belli la JSK d yiwet n terbaɛt tameqqrant, meɛna ula d nutni ɛewwlen bac akini ad imahat ad ɛeddin, ad aẓen, ad ssiwḍen arma d les poules aseggas akini, axaṭer nnan-d belli uraren waḥed acḥal iseggasen ayakini ar deffir, temlal la JSK akked Lasco de Kara ayakini, terbeḥ-d la JSK 4-0 dihina, u terbeḥ dakini 6-0. D acu nnan-d, xas akka le score akini lourd yellan zik, meɛna tura tbeddel. C'est vrai, tbeddel l'Afrique en général, tbeddel akkit. Nnan-d belli tura sɛan yiwet n terbaɛt iǧehden mliḥ, i yetturaren ddabex uḍar akken iwata. Donc, voilà, ad d-iniɣ kan le symbole n terbaɛt akini, Lasco de Kara, d aruj, aruj, un porc-épic. Donc, ḥadrut tina timextafin-nni neɣ amek i sent-qqaren, ad d-tewwet yes la JSK. Voilà, d acu ara d-rnuɣ nniḍen. Tewwi, bien sûr, championnat Togo de Togo 88, 89, 96, 2007, 2020, 2021 akked 2022. I tewwi le championnat. Tewwi la Coupe du Togo s 75, 76, 1976, 1987, 1959. Ssawalen-asen les Condonas, les Condonas, d yiwet n terbaɛt i d-yennulfan deg useggas n 74, 1974. Voilà, 1974. Les couleurs-nsen jaune et noir, c'est-à-dire d awraɣ u d aberkan. Stade municipal-nsen yettawi azal n 10000 n les places. Ad d-rnuɣ kan diɣen Lasco de Kara, sɛan un site internet, sɛan une page Facebook, diɣen sɛan un site internet très fonctionnel, d lɛali, il y a des renseignements ɣef le club, ɣef winat. D'ailleurs, din i d-wwiɣ un maximum d'informations ɣef Lasco de Kara, i d wara temlil ihi la JSK ass n 8 Tubeṛ ɣef 4 n tmeddit ɣur-neɣ, neɣ à 15 heures GMT. Voilà, deg unnar imi qqaren Stade de Kégué. Stade de Kégué. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak ad nfak, ad nuɣal ɣer l'annonce i d-texdem la JSK iḍelli ɣef yiwet n temlilit neɣ l'assemblée générale beddemma ara texdem, donc, terbaɛt n la JSK, amek i s-qqaren, l'assemblée générale extraordinaire des actionnaires, wid imelken la SSPA, donc ad d-tili ass n 20 Tubeṛ. Niqal annonce-ines-id iḍelli ɣef lewhi n 6 n tmeddit, akka d-tettwalim l'annonce akini i d-composé avec une ancienne image, tettwalim le texte-nni. Umbeɛd, niqal di ṣṣbeḥ akini walaɣ le texte akini niqal kksen-t, neɣ d axeddem i xeddmen la page, neɣ niqal iruḥ, taggara yuɣal-d le texte-nni, fkan-t-id, donc c'est officiel, ad d-tili temlilit n les actionnaires, u nnan belli, xebbren-d les supporters belli ad d-tili temlilit akini anda ad sqerdcen tilufa ɣef lḥala n terbaɛt. Axaṭer aṭas n wid i d-yettawin awal di les réseaux sociaux, i d-yessawalen belli ilaq ad d-yili, ad d-mlilen akk wid iḥemmlen la JSK, bac ad hedren u ad frun timsal. Mačči yiwen kan yezmren i la JSK, ilaq ad s-dduklen akkit, ulaken wissen ma ad izmiren ad qablen iɣeblan n la JSK, ladɣa ayen yeɛnan ṭṭlaba tameqqrant i tesɛa lweqt ideg tuḥwaǧ diɣen i ttawilat bac ad d-tufrar di tmurt n Lezzayer u di tmurt n Tefriqt. Ur tettut ara kan diɣenni belli ma yella la JSK bac ad d-tekki di la Super Ligue africaine i tenwa la CAF ad tessexdem deg useggas i d-iteddun d asawen, laqen aṭas ttawilat, c'est un investissement, meɛna ad d-uɣalen idrimen imeqqranen bac ad d-tekki la JSK, ilaq le budget-ines ad yili équilibré, ilaq ad tesɛu une équipe féminine, ilaq ad tesɛu annar d lɛali-t, aṭas n leḥwayeǧ, c'est le moment ou jamais, xaṭer ma ulac ad yaɛer ad tekkiḍ gar trebbuyaɛ akini ara yekkin di la Super Ligue africaine. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt akini. Iḍelli diɣenni aṭas n wid i d-iqqaren, i d-iwwin awal ɣef Ǧaɛfar Ayt Mulud, aṭas n wid i d-ikkaten deg-s, llan diɣenni aṭas n wid i yettdafaɛen fell-as. Ass-akini walaɣ yiwet la page n yiwen uneɣmas yettwassnen, ɛla kulli ḥal, Kadi Nazim, akka t-id-tettwalim dakini, ad yili ihder yid-s, u iǧaweb-it-id, yenna-yas ayen akk i d-heddren fell-i ur iṣeḥḥa ara, ur sɛiɣ ara aucun dossier, ulac akk d acu n dossier i sɛiɣ ifesden asmi ɛeddaɣ di la fédération de handball. Yenna-yas ur nexdim ara une assemblée générale ussan-akini, d timlilit kan gar ixedmen akka les membres n le CSA, d aya i d-yellan. Donc ayen i d-ttawin yir awal ɣef Ayt Mulud, yeskaddeb-it-id, yenna-d ayakini akkit ulac d acu i iṣeḥḥan deg-s, ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi Mass Kadi Nazim, i d-yettawin aṭas isallen ɣef la JSK. Tzemrem, c'est des exclusivités diɣen, tzemrem ad tkecmem la page-ines, recherche Kadi Nazim, tkecmem ɣur-s, vous serez informé de ɣef ayen akk i d-yettawi, ad twalim s taɛrabt i d-yettaru, meɛna yettawi-d isallen, c'est des exclusivités, d lɛali la page-ines. Voilà, ad nfak s terbaɛt n Muludya n Lezzayer i d-yewwin asleɣmay ajdid iwumi qqaren Fawzi Benzarti. Fawzi Benzarti d yiwen usleɣmay yettwassnen ladɣa di Tunes, aṭas les coupes i yewwi, aṭas les championnats, yessen ad yexdem lxedma lɛali i ixeddem, xas akkenni aṭas llan wid i d-yewten di leɛmer-is, imi meqqer kra, 72 n sna, iseggasen di leɛmer-is, ilul ass n 3 janvier 1950 di Monastir. Voilà, donc Fawzi Lbenzarti, d netta i yuɣalen d asleɣmay n Lmuludya n Lezzayer, surfet-iyi. Voilà. Ay, ay, ay. D acu awen-iniɣ akkagi? Yeḍra-yi-d un conflit d'épée, ad yeɛer bac ad d-tessiwlem. Donc, d acu awen-iniɣ, awen-iniɣ kan ad nfak dakini, même le Viber ur ileḥḥu ara akkagi. Donc, ma tebɣam, ẓriɣ ara ad rjuɣ ciṭuḥ, ma tessawḍem ad d-tessiwlem, xaṭer cbiṭ Rebbi am akken tkupi internet lǧiha-ina, ur tizmirem ara ad iyi-d-teṭṭfem. Donc, awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, awen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i, azul i Walid, azul i Belqasem, azul akkit wid i d-iqqimen yid-neɣ, awen-iniɣ tanemmirt-nwen pour votre fidélité à l'émission-nneɣ. Siyewt ad tpartajim, xedmet j'aime, voilà, akken xeddment akk les chaînes. Nekk zik ur d-qqareɣ ara waki, qqareɣ-as c'est naturel, kul yiwen d netta ara ipartajin bla ma nniɣ-as. Mi nufa belli pour le, bac akken le signal awen-yessaweḍ i lweqt, ilaq ad txedmem j'aime, ilaq ad tpartajim diɣen. Plus il y a de partage, plus YouTube ad s-tefk lqima i la chaîne-nneɣ, imi ara nexdem kac ḥaǧa, temtem ad ken-yaweḍ le signal. Attention, atan Kabylie News tewwi-d un sujet, ama d lfutbol, ama d ayen nniḍen. Donc, ad ken-yaweḍ, mačči ḥaca ma tettqellibem ara d-tafem d acu i f-id-newwi. D ay f-id lɛali ad txedmem akken j'aime, u diɣenni ad tpartajim, ma tesɛam une page Facebook neɣ ayen nniḍen, ad tpartajim la vidéo, akka i d-nxeddem, le direct i d-nxeddem, akked wayen i d-nettawi nniḍen. Voilà, d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.